Hello Mising réngam. Ngok channel silo appíngém kumpasudung. Ngo silo noluk kolopé amda lenam mane ngoluk do:lungtok konéng kídí buari kídí amda lenamém nolum léngkan biyé. Sé video sém skip mapé last dopé kapolai. Guys, ngok channel sém supak pésin sék sék subscribe madan. Subscribe gela ruidok duné bell icon dém mapé tíjél líglang. Odo nolu anu anun video panam légapé. So guys, ngo supak sin finally aríkto pírubo. Kotia jobo na kira, karon ngolukké tani besi kamato. Ukuma édémpila, silo ngogung kotia jobom paru na, mala ngogung nerka, émdakom silo ngogung jolik paru. So ngo arík sok tani édíko amdangém ledun, ngo édém nolum appíngém léngkanyé part by part pé. So édé kapolai back camera ké amdangém oko okol tani ledun. Guys, bolo pésin tani ong kato. Édíko bolo amdangém ledun tani kídíbé. Nolu appíngém part by part pé léngkanyé kato, kapolai. So tractor ém sin dukdung. Karon tractor dukgela amdang goru sim siro besi kama botu. So tractor ém dukmodak appíngké. Moidam gordam narna dak bona, mane kosto dak je gor édémpila. Tani kídí édémpé tractor ém dukmodak bona. So, scenery aipé kapuru pai, aipé mukoli dak tolo pésin taniyé. Tolo pésin taniyé. Bukhaté aipé yubbudak lamba mé gílama. Lang. Kodo puye pong guys. Kapoto. Ketal gurang awu dé, tractor dém dukdu. Talampak lepé. So guys, ngo supak sin amda lekoto purubong, amda lepoda ne lepo mane édém ngo si taiyé bulum. Video dém skip mapé kala. Amdang ké leporang ne. Leporang. Oh, lepoman kapi pan asé duje. Amo. Amda leporang ne. Ngok ma, ngolung ma, mo pidak. So, o mamo. Mamo. Amda leporang ne. Onamika okola. Oh. Dangor. Lambang me gulu ma bukato. Total peram duktil lu. Silo area ngautam lengap danyap sage. Silo mangom yampo lengap yap sage. Orke atun kona akon nam sin ngo riksu baya. Sin ajang kona ak chahiye. Hi Manu. Hi. Amdar leporang ne. Lepoda. Kosto matu lela. Kosto ma. Oh, adil lengabi. Lengabi apa ma? Yumari dob lagi pa mangai. Oh, amin lepotok de ngo sanga mala obulum bombi panama édémpé ngo supak sin gidak kubo. Sangam kirgel mane ngo bombi panama. Odakom kirpa dak bona. Mímbírémpé. To karon kirmamlo ngolukké tani besi kama. Édémpila ngogung kirgel bombi panam pida. So guys, ngo sé video tam sé wolong mopodu. Mising réngam, roi.